Jen Mans Cortez and family, Antonio Kayanan, Apung Iling Kayanan and family, Joseria Kayanan and family, Michelle Amelia Kayanan, Blessy Myra Canlas, Henry and Lovely Canlas, Five Sisters Manansala and family, Emer and Lydia Paras, Anunciacion family, Maninang family, Basilio, Tan and Pino family, Manusig family, Ana Lorraine Malon Dabdi and family, Ana Jean Molon and family, Gabriel Angeli Lopez, Maria Nazareth Lopez, Ian Alan Constantino, Tony and Lilibet Racelis, Enriquez and Tanueco family, Nano and Endo and family, Arnold and Alet Dungca. Vicente and Priscilla Marquez, Alice Eugenio and family, Corazon Cuellar and family, Frank and Net Adviento, Myla Malonzo and family, May Sunido and family, Seferino David, Relly and Gloria Tanueco, Manny and Janet Dungca, Liz Aquino, Sally Surla, Vicky Paul, Esme Aquino. Para king aldo kebaitan nang Mylene Giao, Perla David, Rizel Deirit. Para king kapagnasan nang Richard and Chona Yumol and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosiang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalo and family, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Amy Buco, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas and family, Basilia Kostowski, Nicolaus Kostowski, Amy and Shane Montigudo, Lerna Arceo, Femi and Ray Santos, Francisca Kwan, Mikey Bernan, Marites Nguyen, Shara Lynn Pasion, Corazon Saldi and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Tristan Shannon Manusig, Trina Manusig, Aurora Dungca and family, Milagros Jamson and family, Bobby Cortez and family, Roel Dizon and family, Charlene Asarek, Christine Cassandra De Leon, Vincent Harvey Custodio, Roxanne De Leon, Chito Maninang, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Corinne Isabel, Ron Inigo Pino, Raymond Arcilla, Abel Tanueco, Raymundo family, Sanggalang family, Elena Bacal and family, Wins May Ali Katakutan, Eileen Katakutan, Edith and Yuto Yoshida, Eric and Erin Laksamana, Ernie and Resi Laksamana, Rogie Enriquez, Raquel Endo, Roel Nano, Rowena Nano, Jodicon Punsalan, Rudy and Ida Aquino. Para king kapasalamatan nang Gas Yalung. Para king malawang kapaldanan nang Macbeth Torno, Edith Mercado, Mary Ann Elmida, Milo Montigudo, Corazon Santos, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Amelia Suyat, Brenda Suyat, Alma Layug, Iluminada Buan, Maria Fatima Dorado, Paolo Kenneth Nalus, Amelia Sison, Tessie Modesto, Jamie Antino, William Aguilar, Joanna Malbog, Lilibet De Leon, Felicitas Francisco, Ernesto Flores, Lydia Paras. Safe travel na pung Glisel Christine Soliman, Mark Malit, and Tricia Malit. Apu Counting Committee. Pangabi tala pu ding kaladua da ri Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr. and Sr., Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose and Candelario Jose, Josefina Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Constancio, Escolastica, Jesus, Roelio, Ernesto, Pedro, Engineer Jose Mangiliman, Romeo Caringal, Heraldo Mangiliman, Armando Mercado, Lucia Dean, Lucia David, Rosendo de las Alas, Roel de las Alas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Justa de las Alas, Rufo Aguirre, Ricarda Aguirre, Rene Aguirre, Loreta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marietta Avendaño, Vincent Benavista, Luis M. Pitang Narciso, Manuel Dichinco, Natividad Carbo, Joseph Kostowski, Rosa Kostowski, Leo Degario Montejo, Ernon Salay-Salay, Rodrigo Azur, Alexander Kwan, Gonzalo Kwan Senior, Africa Gopez, Mario Gopez, Paula Nicole Roque, Vicente Maria, Pablo Tan, Irineo Juanita Basilio, Eusebia Carmelino and Saturnino Alianigue, Maria Torno, Luis Torno, Robert Masangkay, Eugenia Dacalos, Trinidad Dacalos, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutuk, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Pasion, Alejandro and Lucila Pintin, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia and Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punzalan, Brigido Cortez Senior, Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Edita Punzalan, Mercedes Dayao, Hugo Mayra Martin, Susana Cale, Julianita Mendoza, Lourdes Manalang, Antonio Manalang, Santiago Castro, Reina Santos, Corazon Bisda, Marcia Cobas, Patria and Felino Pamintuan, Conrado Sanchez, Minhua Hun, Sopronio Simbahan, Evelyn Simbahan, Eustaquia Buenaventura, Marlene Buenaventura, Wenceslao Mendoza, Jose Laureta, Julieta Laureta, Serapion Lazatin, Ana Bulena and Guillermo Lazatin, Esther Flores, Angelo Sabile, Brigido Flores, Lolita Infante, Torimoto Quintano, Anonieta Gatbunton, Arnel Maninang, Marlene, Noel, Efren, Miling and June, Edmond and Rebecca Tanueco, Romel Nava, Efren Enriquez, Diosdado and Clara Tanueco, Erasto Aquino Senior, Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Oscar and Jeff Katakutan, Gabriel Coronel, Lisa Dizon, Angel and Ines Tanueco, Benjamin Francisco, Paul Dungca, Elena Apostol, Lowena Castro, Fred Pascual, Roadio Paras, death anniversary, Felisa Paras, Violeta Dizon, Eduardo and Florentino Garcia, Agustin Ico Senior and Junior, Arsenio Bacal, Patrocinio Garcia, Roland Garcia, Melanio Garcia, Monica Policarpio, Dave Kendrick Amananto, Fernando Muldong, Beatriz Muldong, Dominador Muldong, Ernesto Muldong, Carlito Garcia, Rufino de Jesus Senior, Elena de Jesus, Corazon de Jesus, Constancio Benzon, Macrima Benson, Sibera Benson, Avelino Chua, Gaspar Chua, Diosdado Chua, Teodorico Martinez, Joel Aleño, Crispulo Liwanag, Nelia Sitjar, Amelia Sitjar, Leonilo Sitjar, Estela Sitjar, Shirley Basilio, Rowily Mark Nicolas, Marciano Dizon, Leonida Dizon, Mateo Dizon, Loterio Dizon, Michael Gintu, Bernabe Briones, Violet Cruz, Winer Nepomuceno, at ding maldang kaladua a mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu, i Reverend Father Rafael P. de la Cruz. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing Espiritu Santo, manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, atyu tana keng kalimang Domingo ning pangasubling mebie ning Ginu. At sinabi nang Jesus keng kekatang ebanghelyu ngeni, ing menakit kanaku, ikit na ne ing Ibpa. Uling ing Ibpa ampo ing Anak, metung la mu. Sana itang ngan lakwas tang miyagum king bie da ri ing Anak ampo ning Ibpa. Kapatad, imbang pa magsadya tamu kaniting banal a misa, ganakan tala pa mu sian deng meging kasalanan tamu, manyad tang patawad. Yakas tang miyagnanag na ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyalawang kakulangan. Uli nita, ipanagupu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, ing pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Kapayapan sa mga taong kinalulugdan niya. Katawan ning Ginu ming Jesucristo, bilalag mu karing bansa ing magligtas mung upaya, at kitnuan ding sablang panaun karing amanu ning metung a bayung dalit. Pakiramdaman me ing kablas niting dalit, pagkuluban mu keng sualang mikanta king kekang kapurian kekaba na niting panaun ning tula, iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Karing aldo reta, kabang susulung ing pangarakal ding alagad, ding Helenista a Judiung tubu aliwang bansa, at ding Judiung tubu Palestina, milaban-laban la. Sasabian da ring Helenista king milalaktawan la king aldo-aldo pamagrasyun karing pondu ring babaing mebalu busal da. Inya ring 12, inaus dong mipulung ding sabla-sablang alagad at ngara karela, E matulid ing pabustan mi lang pangapanaral ning amanu ning Dios, ba mi mung sikasuan ing pamamie kabiayan. Uli niti, kapatad, mamili kayung pitung lalaking pikabaluan kekayu, a kitmuan ning keng Espiritu Santo at kabiasnan, at ila ring panibalan mi kaniting bage. Ikami kanita, lubus ming idikil ing panaun mi king pamanalangin at king pamanaral. Ketula ra ding sabla ing mungkahi ring apostol, inya pinili re i Esteban, ing taung kitmuan king kasalpantayanan at king Espiritu Santo. Kambe na, pinili da la naman di Felipe, Procoro, Nicanor, Timon, Parmenas, at i Nicolas a tau Antioquia, ing metung a paganung mekomberti king relihiyun da ring Judio. Linapit la deting pitu katau karing apostol. Kaybat dang menalangin ding apostol, inordinan da la reting pitu, timpakanan da la buntuk karing karelang gamat. Makanyan sinulung ing pamipakalat king amanu ning Dios. Merakal la, merakal ding alagad karin Jerusalem, at dakal la ring saserdote a tinanggap king kasalpantayanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti ing keka manali. Ulitan taya pu. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti ing keka manali. Ikong sablang matulid a pamibiebie, king Ginu tumula kayu, ikayung makipusung dalise, kapurian sukat yung ibie, kambe ning lira, Ginu kekayu yang purian, kambe ding gitara, panigtigan ya. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti ing keka manali. Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan at apanaligan. sabla nang depatan. Kaluguran na ing hustisya at ing katapatan, yatu keya yang kakamuan king keyang ganaka. Dapot ing Ginu ingatan na la retang makitakut at keya gagalang, at sablang manalig king lugud na. Iligtas na la king kamatayan, king panaun ning danup, pagkaluban na lang pamangan. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti king kekang manalig. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti king kekang manalig. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Lumapit kayu king Ginu, ing batung mabie a sikwil dang alang kabaldugan ding tau. Dapot pinili ning Dios at malya king arapan na. Lumapit kayu keya, ban ikayu man, antimong mabie batu, bilugan ye ing metung a pibale-bale espiritual, anting banal a saserdote, a miyayampang sakripisyung espiritual a katanggap-tanggap king Dios, king kapamilatan nang Jesucristo. Uling sasabian ning kasulatan, "Memili kung metung a batung mal, a ngeni bibili ku anting batung pamuntuk ning Sion, at ing ninumang maniwala keya, kapilan man e mipakarine." Iting batu tutu yang maulaga para kekayung maniwala. Dapot para karetang e maniwala, ya ing mismung batung sikwil da ring manalakad bale. Dapot kaybat, ya ing meging batung maulagang dili. At sasabian ning metung pang kasulatan, "Iti ya ing batung makatisud karing tau. Iti ya ing batung mabie a makaragsa karela." Mengatisud la, uling e la maniwala king amanu. Iti ya ing telaga ning Dios para karela. Dapot ikayu, metung kayung lahing mepili. Saserdote kayung susuyu king Ari, banal a bansa, at memalen a pepasubali ning Dios, at pinili nang mipasyag karing makapagmulala nang dapat. Inaus na kayu ibat king karalumduman, at linipat na kayu king makapagmulala nang sala. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku, luguran na ing Ibpa ku at ing Ibpa ku at aku manuknangan ke keya. Manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Jesus nganang sinabi kareng kayang alagad, E kayu mababalisa, maniwala kayu king Dios, at maniwala kayu naman kanaku. Ating dakal a kuartu king bale ning Ibpa ku, nung e mu makanyan, e ku sabian iti kekayu. Mako ku ban misadyang lugal para kekayu. At nung miras na ku at mekapagsadyang lugal para kekayu, ibalik kung pasibayu keti at tuki ra kayu, ban nung nukarin ku, karin kayu naman. At balu yu ne ing dalan papunta king pupuntalan ku. Nganang Tomas kaya, Ginu, e mi man balung nu ka munta, makananu mi yang balu ing dalan? Pekibat nang Jesus kaya, Aku ing dalan, ing katutuan at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa nung e mu king kapamilatan ku. Nung balu yu ku, balu ya naman ing Ibpa. Manibat ngeni balu yu ne at ikit yu ne. Sinabi nang Felipe kaya, Ginu, ipakit me kekami ing Ibpa at managyu na iti kekami. Mekibat i Jesus, Felipe, kalambat yu na kung kayabe, e mu ku pa balu? Ing menakit kanaku, ikit na ne ing Ibpa. Bakit sinabi mung ipakit me kekami ing Ibpa? E ka wari maniwala king atyu ku king Ibpa, at ing Ibpa atyu kanaku? Ding amanung sabian ku, e la menipatan kanaku. Ing Ibpang atyu kanaku, gagawa na ing obra na. Maniwala kayu kanaku, atyu ku king Ibpa, at ing Ibpa atyu kanaku. Nung e ko bisang maniwala king sabian ku, maniwala kayu king uli ning dapat ku. Ing katutuan, sabian ku kekayu, ing maniwala kanaku, makarapat ya naman karing dapat a daraptan ku, at maigit pa kareti, uling munta ku king Ibpa. Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kamalan a kapatad king Ginu tang Jesucristo. Malisangan po. Kasi mamepe kayu e. E ko paisan e mamepe. Bakit? Nyang misan mipapunta ku king States, uling kesal ke itang wali ku karin. At ketang pisamban karin, nukarin la manuknangan deng wali ku, marimla. Siguru panaun na ning dimla, malapit San Francisco e. Nakai, akakit ko reng Pilipinu. Balu mu reng Pilipinu, mapanyimba la e. Mamepe la, anang karimla kanyan. Obat mamepe la, marimla. Nanu ing sangkan? Balu ing sangkan, obat mamepe la, dyang marimla. Kahit sinabi kaku, "Among," ana, "king northern part ning States, ana, magyelu, ana, mamepe la pa reng Pilipinu." Ba? O bakit aku? Misan e la pung mamepe, ana. O yan, ha. Pota misan e kung mamepe, magyelu kayu. Ali aku, mamepe la. Balu ing reason obat mamepe la? Kasi atin lang pamepe. Corny yata. Kasi nung ala yang pamepe, e mamepe. O yan, ha. O ita ing reason karin. Aku ala kung pamepe na. Atin kung kaklase mamepe yang parati, i Father Ninoy Canlas. Kabang mag-homily, ana. E na balu, lulub ketang mic na. Shh, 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 ano. Neng naman tuturu ya, tuturu ita, makabentilador ya, itang malati keng lamesa. Nakaitang mic atyu keni. Kabang magsalita ya keng mic, bentilador. Nyang misan migkamali ya, ing inarapan ing bentilador. Prrrr, ngana ing boses na. O, yan na. E ko migaganaka nung mapali. Misan pauli ku from Sydney, Philippine Airlines, ha, papunta ken. Mengasal ku naman karin. 50th anniversary. Nyang mumuli ku, nyang pauli na ku, keng gulut ning eroplanu, Australian la reng kayabe ku. Australiano la. Pamunta la Philippines para magbakasyun. Atilu karin, miminum lang beer. San Miguel beer, ana. "I love this airlines," ana, "because it has unlimited beer." Anggang bisa kang minum. Nya pin, atilu, nya ita, atin kailangan atyu ka keng gulut, no, neng mipalukluk ku keng gulut. Makaila lawen da ku. Philippines, ada, Pilipino. Yes, aku, Pilipino. "I love your country," yan. "Why?" aku. "Because of the beautiful weather." Pipikir ku. Summer kanita. Buri de pu ing weather tamu, itang makanyan. Itang mangakintal ka keng pale. Anung kaburi? Aku, "You love the weather, but it's too hot." "Yes, we love that." Ana. Oneng ing kasiping ku, Pilipino ya. Aku ketang Pilipino kasiping ku. Nanu keng palage mu? Aku, ano sa palagay mo? Sino ba ing tama sa aming dalawa? Siya o ako? Sino ba ing sirang ulo? Ako o siya? Siya po, ana. Pumunta ya Philippines, suling buri ne itang weather a ini. Nakai, "It's okay." Aku, "You love the weather there in the Philippines," aku. "And besides," ana, "it goes together with San Miguel beer." Ing kanung weather tamu, ampo ing beer tamu, mitutugma keng weather tamu. Uling ana kanaku, istu kanung minum lang beer Australia, manyaman. Potang minum lang beer keti Pilipinas, manyaman. O, bakit? Because we are perspiring, ano. Mapali, ma-perspire la, manimawas la, nya potang minum lang beer, kanyamanan la. Tutu, tutu ita, ha? O te me inuman ing beer keng aliwang lugal, e manyaman, pero inuman me Pilipinas, especially ice cold beer, manyaman ya. Saguli pupunta tata keng beer. Pero ang weather, anya pin manibat kanita, e na ku mig-complain. Ita mu, "Ay, kapale," aku. Aku, "Kapale, kanyaman ing weather," aku. E na ku mig-complain. O neni, manakit na kang deng tourist, pupunta la pa keng weather ini, ita mag-complain tamu. Nya pin, e ta na mag-complain, tanggapan ta na mu. Tanggapan tamu ing kekatamung beautiful weather. Istu ina. Sung mag-complain ka, lakwas kang lisangan e. Nya pin e na ka mag-complain. Bahala na tang pepepe. Sige, mamepe kayu, ma. Well, ing gospel tamu is about the Father and the Son. Nung pilan mung beses keni, mesabing Father and Son, Father and Son. Nakakitang kantang Father and Son. O, Father and Son. Like father, like son. Atin tang expression, makanyan, ha? Anang Jesus keni, nung ikit mu ku, ana, ikit mu ne ing Ibpa. Sabian da kawangis kay Duterte. Nung ikit yu ku, balamu ikit yu ne i Duterte. Pera ugali. E ku biasang managkas e. E ku biasang managkas. So, ing pisabian ta keni, Ing ugali, ing Dios, nung akit me i Jesus, ikit mu ne ing Ibpa. Actually pu, it is simplicity. Bakanita, neng kayi pin potang isipan taya ing Trinity, asakit ang intindian. Pero nung lawen me, simplicity mu, metung la mu. Metung la ugali. Pare-parehu la ugali. Nyang misan, aganaka keng mangubie mother ku, king Dolores, ini king Dolores San Fernando. Ating dinatang a pari karin. Manyad yang saup, atin ya kanung mission. Oneng e na balung maku, atiu ku keng marayu e, pakisabian ne. Puntalan na ku ning mother ku, ating bisang makikit pari keka na, atin ya kanung mission, magpalimus yang saup. Marayu pa ikit ke, "Ma," aku, "fake ya ing pari ngayan," aku. "Makananung balung fake ya?" "E me akakit," aku, "sinobra ya pangapari," aku. "O, bakit?" "Kikintab ya sapatos. Makasukle ing buak na, balamu itang alang manalakad a dyang metung, lo me ing buak makatalakad ya nga. Balamu bayu yang dilu. Ing susulud na long sleeve, Roman collar. Makamatuling ya." Kang mako, "Fake ya yan," aku. "O, bakit?" "Sinobra ya pangapari," aku. Nang kayi mag-ring ya ing teleponu keng opisina. Pakibatan ke, ana ning sekretary keng katedral. "Dinatang ne pu itang fake a pari kaya," nana. O. Kalawe ku, memula ini, e me ko ne. Ita pin, keng Dios, when you talk about the Father and the Son, Jesus e malyaring mag-fake. Tutu ya. Nung ikit mu ne ing Anak, ikit mu ne ing Ibpa. Ana pin, ating metung a paring bisita keni, ana, "Jesus is the mirror of the Father." Ana, is the mirror of the Father. Nung ikit mu ne ing Anak, ikit mu ne ing Ibpa. Metung la mu. Metung la mu ugali. Makananu tayang apply ita kekatamu? Apply tayang makanyan, ha? E wari sinabi nang Jesus, "Love one another as I have loved you." Ha? "As I have loved you." Sinabi na kekatamu, metung ya ing utus na ning Dios, mikakalugud tamu, "As I have loved you." Nung wari, itamu dapat ing salamin na ning Ginu tayang Jesucristo. King kekatamung pamaglugud, papakit taya ing lugud ning Ginu tayang Jesucristo kekatamu. Na ing sangkan, parati keng sabian na alimbawa, "Among, ita pung siping ming bale, ana, tune yang Kristiano, mapanyaup ya. Atin yang malasakit kareng siping nang bale." "O, bakit?" aku. "Atin waring fake," aku. "Atin pu," ana. O ini, uling makasalamin ya i Jesus kaya. Akakit ne i Jesus kaya. Ha? Ing ugali nang Jesus, akakit ne keng siping nang baleng iti. O ini pu ing kekatamung ebanghelyo ngeni. Sana, nung makananu ing Anak, maging salamin ya keng Ibpa, itamu sana mu naman, keng kekatang alimbawa, maging salamin na katamu ning Ginu tang Jesucristo. O, talakad ko pu wen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Panwalan tamu king i Kristo, iya ing kekatang dalan papunta king Ibpa. Iti sapat nang sangkan ban ipagkatiwala tala ring kekatang panalangin kaya. Pakibat, Ginu, panimunan mu kami king dalan ding kekeng pamaglakbe. Ginu, okay. Bang ing Ginung Jesus ipakit ne kekatamu ing dalan papunta king keyang iglesia, bang patibayan na ing pikalub na keya, kapuan ing sabla na pang kakulangan, at titimawa ne karing anggang sagabal king misyun na. Inya nga tamung manalangin. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekang pamaglakbe. Bang ing kekatang Ginu ipakit ne ing dalan karing sabla tang pamuntuk sibiku, ing kasikangan na la king pamagdulap dang kapayapan, pagkaluban nong kabiasnan, makilibayan amanu, at titimawa no king anggang karahasan at makaunang kayatulan. Inya nga tamung manalangin. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Bang ing kekatang Ginu ipakit ne ing dalan karing anggang kayanakan a magdulap king karelang paintungulan, ing antabayanan no kaniting karelang pamagdulap, papanatilian maniwala king paintungul, at titimawa king kaynan lub at pamangainipan. Inya nga tamung manalangin. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Bang ing kekatang Ginu ipakit ne ing dalan karing anggang daralan kasakitan, bang pasiknangan no ring maina, antabayanan ding malungkut, at ipayabut karing taung makabuklat a palad a pakanan do ring danupan. Inya nga tamung manalangin. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Bang ing kekatang Ginu ipakit ne ing dalan king kekatang komunidad, patibayan ing kekatang kasalpantayanan, lalung pisang metungan at itimawa king makasarili tang kapanaligan. Inya nga tamung manalangin. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, manalig ke keka, manatili kang mumuna kekami, ipakit me kekami ing dalan, ing kekang dalan at isadya mu keng lugal king bale ning Ibpa a nung nu mi ya ayang paganan kapurian manggaman kapilan. Amen. magmulalang liwalan na, dinapat para king memete ya. Dapot mabie ya pa king kapilan man. Aleluya, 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 aleluya. Sabian mu kekami, Maria, nanu mang ikit mu kabang dalan, pikun sang At i Kristong maligayang sinubling mie. Aleluya, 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 aleluya. Ding anghel karin patutuan da, pamurul karin atsu la pa. I Kristong kabanayan mabie ya. Kekayu muna ne karin Galilea, i Kristong tune pin mabie ya. Aini mataku me makalulung na. Aleluya, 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 aleluya. Aining Paskua burian taya, Korderong menabus karing tupa. I Kristo nung isasala, ning makasalanan king ipasinun na. Aleluya, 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 aleluya. Manalangin tamu ning kakut kekayu ing daun a matanggap la sa arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan na niting banal a pamilibayang regalu, darakayanan mu kami king kekang dibinung bie. Paglub mu sa king sabla ming gagawan, patnubayan na ning beluan king kekang katutuan, iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Pasalamatan da ka, O banal a mayupayang Dios, uling tatalnan me ing kapalaran ning metung a yatu king kekang gamat at lilingapan me ing balang tau. Asan mu kaming mibie-bie king metung a kapulungan ban pakiramdaman king kekang amanu at king kasalpantayanan tuki king Anak mu, ing dalan a kekami tataid papunta keka, ing katutuan a kekami bukud mung makiabe katimawan, ya ing bie a kekaming mangkat mung tula. Inya, O Ibpa, pasalamatan da ka pauli ning kekang lugud kapamilatan nang Jesucristo, pakamalan mung Anak. Lan makiabe king kekeng suala karing sablang anghel ban idalit ing kekang ligaya, lan ipasiag ing kekang kabanalan at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua at ing laua king kekang ligaya. Osana, Osana, king katasan, alang daratang king lagyu ning Ginu, alang daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, atas katasan. Alang daratang king lagyu ning Ginu, alang daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, atiu ka king panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi ing pabanalan mu sana deting ain king upaya ning Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Nya ngeni ganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung a yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe ning kekaming Papa Francisco, ing kekaming Arsobispo, i Florentino, at ing sablang pari. Ganakan mu la naman ing kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, ing sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga. Makayabe nuan a Virgen Maria, a Indu ning Dios, San Jose ding Apostol, at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan ning mangga man king alang angga. Manalangin ta ngan king Ibpa karing amanung tiru na mismu ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipasaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, at malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng migabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kami ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu, e mu sa babalikdan ning kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngeni mikakanmetung tamu king kapayapan, kapayapan kekongan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Lukluk kayu pa mu pu, atin tamu pung announcement. Ang buwan ng Mayo ay buwan ng flower offerings para sa ating mahal na Inang Maria. Dito po sa ating shrine, imbes na bulaklak ang ating i-offer, ay mag-offer po tayo ng lamak. Ito po ay ang mga para sa mga kapos palad nating mga kapatid. Pwede po kayong mag-offer sa mga misa natin ng mga delatang pagkain, bigas, noodles, kape, 3-in-1, sabon panligo, shampoo, toothpaste, sachet, at maliit na boteng alcohol. At pwede din po ibigay sa ating opisina. Maraming salamat po. E malyaring maragul a boteng alcohol. Kailangan malati ya. Malating alcohol mu. E malyaring maragul. Ya pu makasulat keni. O sige, talakad ku yan. Manalangin tamu. O mamakalulung Ibpa, mananu sanang deting misteryo, dinan da keng bayung parasan, at idala ra kami king metung a bayung bie kayabe mu, ya aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, ing misa midaun ne, mete king kapayapan nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Mayap a abak pu. Mayap a abak pu, Among. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie, kayabe taya pa. Ing Ginung Jesucristo, king bunduk ning Kalbaryo, mete ya para kekatamu. Antimong Kordero, mete ya ban mie tamu, lugud